Okei, ja rahvas, siin on Joosep ja ma täna mängin Outlasti. Et Outlast on siis üks very scary mäng. Ja ma mõtlesin, et ma mängin seda. Ja. Ma mõtlesin, ma mängin seda, et ja. No, et lihtsalt tuua teine gameplayt, et siukest äkki. Ja põhimõtteliselt siis ma hakkan teda nagu läbi tegema. Et siis jah, lihtsalt episoode paneme üles. Aga okei, alustame siis. Paneme siit ilusesti new game, ma natukene siin tegin, aga paneme new game in. Nii, Outlast contains intense violence, gore, graphics, sexual, wow, okei. Please enjoy, okei, vaadame. Nii. Et ma vabandan ühte asja, et on nagu ma pean mängima seda täiesti madala graafika veel, jah, kuna ma ei saanud panna nagu 1280x720, kuna nagu FPS oli suhteliselt vähe, et mingi 15 ainult. Aga muidu ma saan mängida täiesti põhjas graafikaga ilma rekordimata, täiesti no lag, 30 FPS. Aga ma mängin praegu jah graafika täiesti all ja ütleme, no 40 FPS peab välja. Nii. Suundume siis siia maija, jah. FM 107,9. Aha, minu Crafters Eesti Raadio. Eesti Crafters Raadio. See pidi, ma ei tea, siin pidid siuksed kohad olema suht skeerid, mis on nagu, no, äkitselt tulevad niimoodi. Et no, ma ei tea. Nii, jõudsime vist siia maja juurde, mulle siit kuduna. Nii, sätisin natuke mikrit. Nii, mida ma siis siin nüüd teen? Vaatan siia. Võtan enda dokumentid. Mis ma nendega veel tegema pean? Ma olen nendega mitte sittagi teha. Kloos. Nii, võtta need ära, ole tubli pois. Võtta kaamera ära. Ja alustan mänguga, ma arvan. Et see kontrollib siin asja, aga kohe vist peaks minu mõelest hakkama seda. Kumasti mäletan. Vist oli, ma olen natukene HD Tunnelit vaadanud seda mingit ehmatuse kohta siia siukest. Muidama, ja PewDiePie oma ka veidikene. Et nagu midagi ma tean, et kuhu see mängus mine peab. Nii, olemegi mängus sees. Et New Objective Inter... No jah, tore jah, ma ei näinki. Nii, testin natukene siin... Jah. Okei... Wow. Okei, see natukene ehmatas. Nii. Siit seest just ei saa. Jah, siit ei saa. Nii. Okei, lähme siis... Okei, jooksan. Nii. See on kinni jook. Siis ma arvan, peab minema siit. Okei. Nii. Aga ma arvan, et lähme siis otse ees sisse. Testime natukene kaamerat. Nii. Mingisugused autod. Mount Massive Asylum. Vist, kui ma igast ette, ma ei tea. Nii. Kinni vä? Ei, aga kus ma sisse pean saama? Vaata, kas siit külje pealt ei saanud kuskilt vaata? Ei olnud seal. Need on kohe kindlasti kinni. Seal on mingid arvavad, mis... Okei, see on, need on ka kinni. Mis siin toimub? Mis on teisel pool oli? Seal oli igavest nii. Ma lihtsalt jooksen, ma saab kiiremini vaata. Nii. Siin on see koht. Okei, lol. Siit saab läbi, jah. Nii. Arvatavasti saab siit just sisse.
Ei no jah. Muidugi, loogiline kinni. See on see, kui esimest korda mängid, mitte midagi ei tea. No, see tuleb minna siis. Okei, seda ma olen nüüd mänginud natukene seda osa, et seda, see tuleb tuttav ette. Tuleb veel kord. No, praegu on täiesti normaalne 40 fps sekundus, see on täiesti kohas. Vahel paari koha peal läheb alla mingi 3.29 peale. Okei. Käi pekki. Mine ära, kus ma praegu ehmatasin. Fucking telekas. Kurat, kanan aktori peale. Käisin vist ole kedagi. No, siin on kinni. Dismissed. Siin toimub. Oh, battery. Oh, battery. Seda on mul vaja. Nii. Siin on sitte kõnti verd. Oi, siin toimub. Okei, mitte midagi. Ah, dokument. Seda on ka mul vaja. Tõmbas ukse kinni. Okei, mida iganes. Patarei. See on ka mul vaja. Ja siis vist tuleb siit minna. Veri on küll päris tööl. Ma ei tea, kas... Et ma nüüd küll väga hästi endast väljendan, aga noh, ja... Lihtsalt ma natuke võrdan graafikite sükkest muud värki. Et mis siin toimub ja sükkest ja... Wow. Okei. Siin ma natukene vabandan, siin mul tekib väikene siuke lägi koht, et FPS langeb korraks, no midagi 20 peale, et natukene lägi on. Aga siin on siuke... Kas see ei ole mitte see koht, kus see pekk tuleb, va? See paks vend? Ei, ma pean siit vist ikka läbi minema. Käi ära. I fucking hate this game, no. Käi vekki. Siin on mingid laibad. What the fuck? Pead sa ehmatama. Mis sa räägid meile? You can't fight them! You have to hide! You can unlock the main doors! Go to security and control! Okay, so... Get the fuck out of this terrible place! Okay. Ei, ma võin kohe tagasi minna. Aga mul on või edasi minna. Tõesti oiga vaadake, nüüd sa pead. What the fuck, nagu... Mida, kurad... Okei, see on mingi pasa aisme mõndu. Pekk! Läks tõra, või? Kas ma saan see sisse ka minna, või? Ei saa. Okei. Okei, siit läheb mingi muu jama. Okei, ma arvan, peab siit minna. Paks vend, joo! Mis sa teed? Miks sa mind alla viskasid niimoodi? Seda kohta ma tean, siin on see Father Martin. Vist.
on see või? Ma ei mäleta enam. No. Muliseb see natuke aega. Ja mindi koti, noh. Fuck, skipida ka ei saa. Mida iganes. Natukene ootame, kui sa siin ära mulised. On ta vaid ause püstinud. No sa ei saanud ju viga, no lihtsalt kukkusid natukene kõrgemalt korruselt alla. Kuule sa käed on ikka väga väärakad. Kus sa sündin on? Nii objektiiv, escaped, see oli... pohvise. Noh! Ma saan siit uuesti seda vaadata. Are updated. Notes. Dokument. Ei, seda me... Oh! Projekt Wallrider. Batenian. Status report for William Hope. Jah, mul tuleb meelde, see on see kuradi fucking Lowrider, jah. Wallrider. Nii, dokumentid. Nii, kus ma nüüd siis siin minema pean? Ma arvan siia vist või? Wow! Okei. Okay. Siin on üks jumalas pulli koht, näe. Võtan selle lahti. Ma näitvisin mingi venna käsi ja see pea on lihtsalt täiesti lampi siin. Okei, okay, ma olen kontrollin, mis siin toimub. Siin on see lamp jooksen peaga pihta. Nii, jah, siin oli patale seda, ma teadsin. Jah, mingi vend tõmmas ukse kinni. Miks sa ukse kinni tõmmasid? Ma tahan välja saada. See ei mõtle üldse, mida sa teed. Nii. Mis siin toimub? Siin on see, jah, see on see, kus vettilt vajab. See on kinni, kus see vend... Ei, kas ta läks siia? Mis läks? Mingi vend rääkis jälle. Dokumentid jälle. Neid on meil ikka veel vaja. Potareisi tundub vist ei ole. 5 tükki. Päris hea. Okei, tõmmame tagasi. Siin ei ole midagi teha. Siin on veel luksi. Ai, siin ei näe seda. Need on, mis siin on? Siin on ees midagi. Siin on lahti uks. Okei, siis tuleb siia minna. Mis siin ta... Et see on nagu esimene episood, on siuke enam-vähem, et nagu suhteliselt uudistame nagu. Et ma ei ole seda mängu enne üldse mänginud, et sorry, et ma niimoodi natukene... Et ma siuke natukene loll olen, et see on jäänud lill. Sest jah, ma praegu külma värin, et teiega peal. Okei, siin pole ole midagi. Siin pole... dokumendi. Neid on mul jälle vaja. Ma pean vist need pärast ära lugema. Tegelikult ma ei viitsi, aga no ma ei tea, vaatab, kas ma viitsin läbi lugema. Kas see vend teeb ka midagi või? Võitad sa midagi teed? Okei, ma natukene filmin sind. Panen YouTube'is ülesse. Sa oled homme, ma arvan, YouTube'is. Okei, nii. See vist ei tee midagi. Nii. See on mingi toks venda. Näe, vaadake, see on Hitman, jah. Kõigil on millegi pärast Hitmani nägu peas. Siin on mingi väga kahtlane vend. Okei, pohkõi, ma ei trolli teid. Okei, siin on oma. Mis omad on kohe välja saada, no? Ei, noh, loogiline uks ole kinni. Okei, seal on mingi venn. Äratus. Okei, see on verd täis. Mis see on teile ketsup? Kas sa ei oska ketsupit süüa või? See käib saia peale, mitte särkide peale. No ikka ma ei tea. Okei, tõmmame siit pasaga minema. Siit ole kuhugi minna, järelikult peab tagasi minema. Telekas on viltu, mingi vend lihtsalt vahib seda verd on peal. See on ikka nii aju vaba mingi. Okei, see vendist ei tea midagi, et ma võin julgelt läbi minna. Mis ma tegema pean? Liigutan Mirt.
käi ära, noh! See... Te ei tea lihtsalt, kui haige see mäng on, noh. My god, noh. Täiesti haige, ma tõmban minema. Tera, emme jutta. Okei. Okay. Siit peab just tagasi minema. Aa, nüüd ma sain keycardi, nüüd ma pean minema... Noh, kus sa teemust? Näe, vaat sinna. Ma pean nüüd minema siia. Niimoodi. Nendega saab seda tavata. Kas ma... Ma käisin seal. Nii, ootame, mis meile siin öeldakse. Oh-oh, siin on kapid. See tähendab, et keegi hakkab meid jälitama. Mul on siuke tunne. Siin on keyboard, seda peab näppima. Niimoodi, mis me nüüd siis siin kirjutame? Security system. Ma vaatan seda cam'i, siin vist keegi tõmab elektri välja või? Jep, vaat, ongi, see sama vend. Ei, miks see elektri välja tõmab? Ma tahtsin nüüd asja teha. Täis loll, või? Oh shit, paks tuleb! Ketina lukeb. Mine sisse. 20 FPS on praegu. Ma ei tea, miks nii valad on. Ära palun, tule siia! Ei ära. Ei olnud, noh. Ära luuluta. Ei ära. Okei, see ütles mulle, et try not to fight. Okei, selle vennaga üle vist mõtled kakelda. See vist, mis ta tegi, tirib südame välja või midagi ta teeb, ma ei mõtle. No mine ära juba, noh. Ma ei... Taha sa kuradi keha naa, sa oled transvestiit. Keel on mu välja. Kas ta läks ära va? Okei, vist läks ära. Mis ma nüüd tegema pean? Okei, siit tagasi minema. Ja... Okei, siin on valgus, vist tuleb siia minna. Mis meile siin siis räägid? Taks on... Voo, see on mingi pime koht. Okei, see tuleb läbi. Ma loodan, mingi vend siit ei tule. Mis siin toimub? Voo! Okei, see meid ei koti. Ma tõsin dokumendiga võtta. Okei, nii. Peab vist siia minema, ma arvan. Jep, sest siin on kinni. See on meil see koht. Nii. Nobody. Fuck you. Mis ma siin tegema pean? Turn on the two gas pumps. Kus need on? Okei, mingi... Joks ust on siin. Okei, see on kapid. Okei, mingi... Kes see on seal? Siia alla. Ta tuleb... see on see kaikaga vend ju. Mine pekki. Okei, I'm out of here. Tõmba ära! Okei, ma pean vist siia minema. See kappi! Ära ütle, et sa nägid! Jes, minema. Otsa ette, siin on mingi uks pohvi see. Kuhu ma ei tea siia. Siin on mingi uks. Mis siin on?
Aa, siin on, ma pidin selle alla tema. Okei, okay, tulin väga õigesse kohta. Kappi, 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 kappi. Ja nüüd ma pean... Aa, nüüd ma pean selle värgi selle ära aktiveerima. Jaa, jaa, see kus ma käisin, ta ütles mulle seal. Jaa, jaa, jaa. Jaa, jaa, ja nüüd ma pean sinna tagasi minema. Joo, nägemist. Hello, doktor. Miks sa doktorit? Okei, okay, läme sinna, läme siia. Nüüd see ju paneb tuled põlema siit. Loob. Nii. Aga kuhu nüüd tagasi või? Ma ei tea, lähme praegu tagasi. Sorry rahvas, kui ma valesti lähen, aga... Ma ei tea, ma olen siia tagasi. Esialgu. Mida see vend lihtsalt... Ah, see läks ära. Mine vekki. Kuidas mul lihtsalt praegu külma värinad peale on. Oh shit. See on ikka tegelikult nii lahe mäng. Ma ei arvanud, et see ikka nii mõtetu mäng on. See on ikka... Ma olen ise tegelikult Outlasti nagu, noh, natukene olen teda niimoodi vaadanud, aga jah, et ma nagu sellepärast poole see natukene asju tean, mis siin teha tuleb. Muidu ma lihtsalt jagaks selleks mängus mitte midagi. Aga nii. Vot seda kohta ma tean ka. Vaadake nüüd rahvas. Tõmata selle pealt ära. Mingi vend lihtsalt kukub lampi alla. See on ikka nii hästi tehtud, ma ei saa. Jumas pohutad, vajatad mingit nuppu. Laaksid mingi vend kukub alla. Okei, okay, ma arvan tuleb siis... Okei, vist tuleb siia mida. Aa! Ma nüüd ootama... Ma ei tea, peab siia tagasi minema. Aa, ongi näe, et keyboard on valgustusega. Aga... Rahvas, ma panen korra siit maalt episoodi kinni, et siis olen järgmise klipiga tagasi. Et panen siit korra kinni, et olen järgmise klipiga tagasi. Nii, okei. Okay. Näeme siis. Nii, jo rahvas, ma olen tagasi. Olen järgmise klipiga siin. Et jah, kahjuks ma pidin lihtsalt korra ära lõpetama, kuna mul mäng lihtsalt korra nagu crashib selle koha pealt, aga ma nüüd tegin seda, fiksisin selle osa ära ja siis panin natukene edasi mängu. Et see on siis kohe nüüd, ma läksin, et keyboardi juurest nagu oli siuke asi, et läksin sinna klaviatuuri, on ju, hakkasin trükkima ja siis mäng jooksis kokku, on ju. Aga tegelikult see on niimoodi, et nagu lähen klaviatuuri juurde, on ju, siis ta trükib, hakkab trükkima, on ju, ja siis see vend tuleb selle tagant ja paneb süstla vist kael oli või, ja siis sa oled uimaseks vaata, ja siis mingi natuke aeg läheb mööda ja siis sa oledki siin, järkad siit üles. Et vaatsin, et ma käisin korra vaatamas, et kui pikk video tuli, et video tuli täiesti, wow, et video tuli täiesti normaalne, nagu noh, 22 minti. Et ma arvan, et siit lõpetangi praegu, et panen episoodi kinni, et varsti näeme episood 2 selle Outlastis. Et jah, suub, like, kom, tehke mis tahab, suubige, kes veel seda teinud ei ole. Ma ei tea, olge tublid, vaadake meie videosi, nägemist.